Good morning. Morning also, Pi. Yes, jo, ne pinu atum adokan along ta ejang poti do jo. Ante na bang e, nang pinu atum adokan along ejang poti long nam thu do. So, hello guys, welcome back to my YouTube channel. To tangte nangtum kadokave ta mesen nangpo. To tangte pini bang e, video bang e pangcheng tu phit nang. Hello guys. Hello. Good morning. Morning, Ong Supi. अभी good morning है, मैं good, अभी तो 1 बजे। 1 बजे का good morning to people हो। तुम हो तो जुबान नहीं है। Hello, good morning. So hello guys, pini video abangke, laso video abangke asap ovet sitame langpon thulonglo. To tangte nanglitum kaprek channel along ta subscribe damvek tha, nanglitum nijirpo a channel ta do, hala ta roasting video lo, la ber screen along pipon neli. Lasi nanglitum ta laso channel along ta home ri damvek tha, nanglitum hadak ta roasting video mate danger danger roasting video thekpon long hadak ta. Yes, jo, ne pinu atum adokan along ta ejang poti do jo. Ante na bang e, nang pinu atum adokan along ejang poti long nam thu do. Jo ejang poti. Ejang po ati. Na bang ejang poti odun longlo amat ejang po ati pon longlo bo. Ejang po pati lo ho. Totbor. Chuputa barer lo. Aning hang le ra ye. Chok ye ye plang play mo na pai do na. Hala ke. Ejang po pati lo totbor. Ning hang le ra ling si ning je ra lo. Mari. Ejang poti lo guys, chumi pi. Ejang poti ke. Chumi o manta na chukan lo bola da. Nang pinu atum adokan na. Guys, tangte nanglitum ejang poti abang asap ovet sitame langpon longlo. To tangte nanglitum aphan isi birta keme do. Nanglitum poriyar mate nanglitum jongsi gari namji abang do pulo tangte la aber kipi a contact along nangpi-ik non. Lasi nanglitum jongsi kenamji ning hang do pute la aber screen along nangpi-ik non. Nanglitum digital angton long-etpo ladak, kopipi ko-an ansi a price ma kote angton nanglitum aphan digital nangthan-etpo laso WhatsApp number along mate phone contact sitame lo nanglitum sitame lasi pon lo birta keme ke. Ai, ding phu ya philo. Guys, tangte non abangke anchu thu-et pen neli non video bonai thu aphan vang lo. अच्छा, हमको सिखा रिया है। To my Facebook page. So guys, welcome back to my YouTube channel. Anar lo lang mati di, anar lo kardom. Aning sam lo mati di, aning sam kardom. La relation akimi lo pulo sadi aro sonon tinso ne hedi. Anke. Akimi homo tu, uff, jos to pik pik lo mane nang helo ni chithi abong. Alam abangke nang ta nang helo ni chithi abong pu pu dun tang vang lo ke lasi than longlok lo bo. बात तो सही है। Nang helo ni share ni rup, nang helo ni arnam bubo. First homo tu ke di ekdom do thekthe, sang thekthe pu kachingkiji aphan se jong he akam ong a study chibi kok hedi ave. Nang ke non ke, nang helo ni arnam, nang helo ni share, nang helo ni rup pu pu dun bang doma ave ante non non ke na. Kata no long den tabi. Ante nang ke non lom den di pin ma, nang nu long he pu den plap he ha. ta bi anta ningkan phli pho kedet tanglo ta avelo guys. Eh, alam abang ne non chinilo. Alam abang nang kahani si nang chethanji nang aphrang 5 year ne 4 years ne mane phone chingki lapu chingki ra lo chedem lo kaike mata. Anke lasi che break up dam nang kahani si nang chethan bo nang abang ke. Arji ding tanglo te border iti ko, hoke, hoke ma guys. So guys, pini abang ke pu-an si kangtonlo. Jongsi nanglitum subscribe lang pute subscribe non la neli YouTube channel along. Tangte neli ning arongpik pini video abang ke kopi apot ma pute 500 subscriber over lo, lasi la-an si nang support dun thubompo pusi ning chethelo, lapen nang subscribe dun tha nanglitum ta Karbi an cherap chitu nang, lasi pu-an ma pini video ke. Jongsi langmesen pute like, comment, share, ni reno. Congratulations, congratulations. Great. Successful person. Like और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का। दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Ayo, ayo, ayo.